Оҥорбут үөрэхтэрэ буолара итинтэн көстөр итсиҥ диэн. 64. Оттон бу соторутааҕыта биһи тугу аахпыппыт 2019 сыл Британский музейга сытар эбит. Алтыс үйэҕэ ким эрэ диэн путешественник выкупил у манихеев. Ол кинигэни уонна урут олох суох этэ, интернеккэ суох этэ, в свободном доступе суох этэ. Олох аҕыйах курдук страницата эрэ баар буолар. Гадание диэн аатын. Онтон Андрей Иванович турецкай хайа турецкай сайтын туроктар ыланнар барытын интернеккэ ыйаан кээспит. Биллэн турар, ону аахпыттар кавычках аахпыттар онтулара олох отой атын атыны атыны туойан аахпыттар. Ровно 64 битиктиэн буолбатах бу ыырга этиэҕэ диэн эбит. Бу ыырга диэн бу иигэ. Бу маннык таһымҥа таҕыстаххына бу үөһэлэр этиэхтэрэ диэн. Уонна бу кинигэ буоллаҕына ис хоһооно туох диэн эбит. Кырдьык кинигэ гадание үс палочканан быраҕаллар уонна ол түспүтүнэн ыланнар нүөмэрдээх нүөмэр кружочки ровно 64 вариантар ол тахсар варианнарга барытыгар хоһоон суруйбуттар рунаны уонна дьэ туох бу эдэр киһини үрдүк таһымҥа таһаарарга тугу гыныахтааҕын. Ону ол үс палканы быраҕаҕын видео устаммын туоҕум туохха ютубка көрөөрү. Урууна Үчүгэй киһиэхэ дьайар эбит. Биир туспа хайысхата кэлбит. Үлэлии сылдьаннар туохтарбыт медики, врачи киһиэхэ хайдах дьайарын күн аайы тураҥҥын маннык быраҕаҥҥын бу ыырга этиэҕэ диэни диэни гадательнай үрдээх интэриэһинэй былыргы үөрэх. Вот ону в рамках этого курса итини үөрэппэппит үөрэтэрбит диэн боростуой ити таҥха таҥханы быраҕыы таҥханы сүүрдүүгэ үөрэтиэхпит. Бу бүтэһик бүтэһик дьарыкка ахсыс дьарыкканы үөрэтиэхпит. Оннуттан баҕар бириэмэ хааллаҕына ол тугу эмиэ өссө көрдөрүөҕүм. Сөп итини этэн туран дьэ сүүрбэ киһи буоллубут Укпутун хаалыыбыт, уруккутун хаалыы хаалыаҕын ким хойутаатаҕын киириэ буолла эбээт. Так сылдьар баара көстүбэт, онон бардыбыт. Алтыс дьарыкпыт. Бу дьиэтээҕи үлэлэри көрүөхпүт, онтон ааспыкка былыргы уруктары көрбүппүт дии. Таком хронологическом порядке оҥоро сатааппыт. Бу биир үрдээх интэриэһинэй сурук баар, былыргы ахинниттар манньыаттарын суруга. Онно календарь баар диэн көрдөрбүппүт дии. Онно суруктаах, ол сурук хайдах ааҕылларын бүгүн көрүөхпүт уонна бүгүҥҥү биир улахан олох улахан тема ол буоллаҕына туохтар иконалар суруктара. Вообще икона диэн тугуй, бу хаһан баар буолбутай, тоҕо тоҕо бу иконалары оҥорбуттарай диэн. Иконалар туох өйдөбүллээхтэрий диэн. Улахан бары дьоҥҥо дьоннорго иккини туруора. Оценка туруорабыт. Биэс Тихо, тихо, тихо. Ты же не смотришь, что? Ну ты не смотришь же. Все, молчи. Тихо, тихо. Интернет бар да Ваня? Вот мне так и буде. Дьэ Эһээ барда. Так, тохсунньу диэни хоруйбуппут дии курдук. Инньэ диэннээхпит. Тохсунньу. Ый ыйга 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 г-г-г-га аҕа аҕаны тут тохсунньу ыйга бу сыл Манна ыыта да суох хоруйуохха сыл диэн. А бу сыл кулун тутарга манна ка диэннээхпит манна кулун тутарга нээхпит үчүгэй диэн тутарга сөп кулун тутарга Москубаҕа Москва диэммитин мэ эбэтэр им диэннэн Са диэни маннык суруйа сатаабыппыт Москубаҕа сөп Аҕа барабын сөп Бу манна ээ-ээ-ээ буолар ол иһин манна двоеточие турар элбэх Манна хо турар элбэх Бу К турбут манна эмиэ хо хо аар хо аар иччи диэн буолаччы Хо аар чы ыл диэн аан диэн Манна турбут харчыланна харчылан. Абын ап диэннээхпин харчылаа ап үүн диэн харчы абын ылаҕын. Сөп. Туга үчүгэй хоһооно бу бэйэтин тохтуурун олох бэйэтигэр задача туруорбут. Бу үчүгэй. Бу манна смело киһи үстиир. Киһи өссө төгүл этэбин, киһи ылла даҕаны уруунанан уруйан барбат. Алгыы бардыбыт. Өбүгэм иһиэрин сөп сүбэ айыһан ыытыҥ. Үчүгэй бар дьоммун түмэр, сү-иллээх кыахтаах буолуох, өйдөһөр сиэри ыыт Бу олох идеальнайдык оҥоһуллубут. Вообще бастакы ылан суруйар киһиэхэ бу, конечно, пять плюс феноменально. Биир да сыыһата суох бу тугу эмиэ араарбыт тугу дьүөрэлэһиини. Дьүөрэлэһии диэн өссө өссө төгүл туохтуун бу биир тылга бу ө, ү, ээ уонна ии дьүөрэлэһэллэр. Иэ уонна үө үө диэн буолла дии. Бу эмиэ иэ иэ үө киирэр тустар. Онтон иэ үө Дорҕооннортон ыа уо барда бу аа аа барда даҕаны бу бу манна бу турар бу бу манна дьүөрэлэһии уларыйда бу айыһан ыытыҥ бу манна барыта аа аа диэн онтон үү ээ бу кэллэ бу манна эмиэ бу дьүөрэлэһии уларыйда түүмэр үү ээ үү ии ээ диэн бу бу эмиэ бу барыта дьүөрэлэһии Иэнэн үөнэн баран иһэр, онтон эмиэ ыаҕа барда бу. Бу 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 араҕыста. Кыахтаах буолуох, онтон бу өйдөһөр диэн кэлэр эмиэ өө барда. Бу бу манна туруорабыт. Өйдөһөр сиэри б ыыт диэммит эмиэ бу манна өттөн иэттэн ыыга барда. Бу тугу дьүөрэлэһии быраабылатын оҕолорго үһүс кылааска дуу, төрдүс кылааска дуу үөрэтэллэр. Дээх судургу киһи дээх түргэнник өйдүүр. Сөп. Бу манна вообще үрдээх үчүгэйдик хоһуллубут, маладьыас. Ити көрдөрөр киһи тохтоотоҕуна ылыста даҕаны сатыыр дьиҥинэн. Так, бу манна бледнэй оҕустук көстөр, ол гынан баран үрдээх үчүгэйдик суруллубут. Ис хоһооно бу бу Бүлүү өрүспүт бүтүн тыыннаах саханы Өлбөт мэҥэ уу Өрүһүйдүн, үтүөртүн, ыччат дьоммут кэскиллээх диэн уһуллубут. Бэһис. Бука бу алтыс алтыска баран хаалбыт бу уже туохтан таҥха форматтан таххан хаалабыт ээ. Ол иһин биэс биэс буолуохтаах пятистишие. Ыыра Киэҥ кэтит дьоллоох бу туга сүрдээх үчүгэй ис хоһооно. Бүлүү диэн Бүлүү бу бу сөп сөп бу уһатыылаах диэн бу ийэ турбут. Бүлүү өрүспүт манна үө туруохтаах манна үө. Үөнү өйдүүбүт дии үө диэн уһулла. Өрүспүт. Бу манна хоруймуохха да бу бу иккитэ хоруйдаахпытына биирин туох оҥорон кээһэбит дии. Биирин дифтон буолан хаалар. Ол иһин бу манна дьүөрэлэһиини биэрдибит үө үө дорҕоонунан бу. Уонна бутта уонна барыта бу өрүспүт. Аһаҕас дорҕоону суох хоруйабыт. Итиннэ дии. Хос-хос туруорбаппыт, Бүлүү өрүспүт бүтүн бүтүн тыынна бу манна та туруохта бу тут диэн бу куруук тут эрэ диэн эбэтэр тутта диэн бүтүн бу бу манна эмиэ хоруйбаппыт бүтүн бүтүн бу сөпкө турбут сөпкө араарыллыбыт бу бүтүн тыынна Тыыннаа Тыыннаа диэҥҥэ все-таки үүн диэнинэн турар ордук аны диэн туран хаалбыт. Аны тыыннаа сөп бүтүн тыыннаа иккини туруорбаппыт. Тыыннаа Саханы. Так, анта туран хаалбыт бу. Алта сыыһа бу. Са диэни өссө төгүл көрдөрөбүн. Уу курдук уруйбаппыт курдук. С буква суруйбут бу. С. Латинская. Уонна манна өссө биирдэ тардан биэрэн. Сааханы. Манна хо диэннээхпит. Саханы, бүтүн тыыннаах саханы, сөп. Өлбөт, бу манна эмиэ үү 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 турар бу. Манна ийэ өлбөт диэн. Өлбөт, маны хоруйбаппыт. Өлбөт. Мэҥэ. Өлбөт мэҥэ уу диэн. Уу диэммит курдук уолла. Ближе подойди Өлбөт вот так мэҥэ вот. уу. Так лучше. Я проливаю. Манна эмиэ туруорабыт курдук. Өрүһүйдүн диэн. Ö буолар. Өрүһүйдүн. Үһэ диэн бу иһиэр турбут, бу манна туруохта иһиэр эрэ турбут. Өрүһүй курдук үһэ диэмнээхпит дии. Уох бу айыы турдун. Эбэтэр курдук туруоран кээһиэххэ. Ыйды диэн дорҕоонноохпут дии. Дьэ бу өрүһүйдүн диэн таххан кэлэр. Өрүһүйдүн Үү түөртүн бу эмиэ үү манна д д үү түөртүн үү түөр а аарт манна түөртүн диэҥҥэ бу манна үө буолар. Иккитэ суруйабыт тоҕо диэтэххэ биирэ биирэ дифтонг буоллаҕа дии. Манна эр туруох туруон сөп уонна та үүн диэн. Эбэтэр да бу үүн диэн эмиэ суруйуохха үтүөртүн Манна туруорабыт ыччат диэммит ыччат ыччат маны суруйбаппыт ыччат дьоммут бу эмиэ дьоммут манна ийэ турбут курдук туруорга дьоммут маны суруйбаппыт ыччат дьоммут Кэскиллээх Кэскиллээх бу бу манна эмиэ ылааһы ил диэн сылдьар дии Бу хос-хос суруйбаппыт Ыччат дьоммут кэскиллээх Кы кы диэн бу кэскил диэн кэскиллээх Сүмэрэ дииллэр этэ дьаста. Ыыра киэҥ. Ыыра диэн курдук иккитэ сырыттахпытына биирэ дьиктим буолар. Ол иһин бу манна кэннигэр турда аа буолар диэбиппит дии. Ыыра бу киэҥ Билэллэр да чаа. кэтит. Кэтит. Бу Дан лишний оруллаах эбит маларга. Кэтит. Бу Оруллаах тут үһү. тимиттиттен буолар. Дьүөрэлэһиинэн эмиэ. Туоста. Ыыра киэҥ кэтит. Дьоллоох диэн. И запасной колесо. Дьоллоох. Манна уот турар. Биир ил турар, уонна ох диэн манна турар дьоллоох. Одьулуҥҥа булбуттар этэ. Одьулуҥҥа булбуттар этэ. Үчүгэй. Үчүгэй. Бу манна эмиэ Кофе туруору Онтон чэгээтинэ. Үчүгэй. Так, алгыы барабыт. Алгыы барабыт. Манна бу дьиҥинэн уруга бу саха диэнэ уҥаттан хаҥас суруйуохтаахпыт курдук. Сааха. Былыргы туохта этиттэрбиттэрин Саха буолар. киһи киһиттэ. Э диэни Тириэрдэллэр буолла. Киһитэ. Киһи диэн үсүтэ күкү диэнэн хоруйар. Бу туга сөп. Ыт диэн эмиэ үчүгэй баатык туттуллубут бу. Ыт хит диэн киһитэ. Үчүгэй. Саха киһитэ. Өбүгэ титтэн Үгэтиттэн. Манна биир та көппүт. Туттин, туттимиттиттин буолар. Бу манна биир та туруохтаах та. Үгэтиттэн, өбүгэтиттэн. Бу эмиэ, бу эмиэ курдук бу манна барыахтаах буоллаҕа дии. Кэлбит, бу хаама кэлбит. Үгэтиттэн кэлбит. Сүдү. Бу эмиэ Барыта бу уҥаттан хаҥас барыахтаах. Сүдү билиитин, Одууну баар буотаҕа сыла. билиитин диэн. Бу биирин ылаа билиитин. Сөп. Билиитин олоҕор, олоҕор, сөп, олоҕор сир Хлабыктаан кыттылы Манна ини диэни туруоруохха Да. Ини сирдэтин инэн ини үүн диэн. Дэтинэн айыы Да. аймах айыы аймах манна х көппүт айыы аймах хаҥаатын элбээтин диэн элбээтин сөп бу биир иини ылааһыахха элбээтин сөп бу үчүгэй үлэ үчүгэй үлэ манна смело можно ставить аныгы четверку можно смело ставить буолла истибэтин хойдоҕун Так, салгыы баран иһэбит, салгыы баран иһэбит. Так, өбүгэм иһиэрин сүбэ айыһан ыытыҥ бар дьоммун түмэр Сү иллээх кыахтаах буолуох, өйдөһөр сиэри бөҕүт бу эмиэ сыдыһырыллыбыт Тандааны булбуттар Тандаа аҕыс кырылаан парга булбуттар Бу Саха киһитэ баайа батама диэбиттэр. Бу мантан барыахтаах. Таҥхаҕа туохтаабатахпыт не, не дотянули. Просто биир одно предложение. Но это тоже похвально. Саха диэн бу саха киһитэ. Киһитэ. Бу эмиэ үрдээх интэриэһинэй. Бу киһитэ диэн иккитэ тыбыалан хаалбыт. Киһитэ. Киһи хөп бу маннык суруйуохха сөп киһитэ киһитэ баайы курдук буолуохта баайы баатыһыма бу ыт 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 киирэн хаалбыт батыһыма манна манна им им да диэххэ сөп батыһыма Дьиҥинэн туох ээ, киһи баайы батыһыахтаах. Манна если коснуться такого философского вопроса, да, биһи туохпут барыта сахаҕа аһа, сахаҕа эрэ буолуо дуо? Дьиҥинэн бу сирдээҕи олоххо барыта үс атахтаах буолуохтаах ээ. Холобура бу саха киһитэ буоллаххына бу Өйөө диэн уруна баар дии. Уонна туох баар биһи бу остуолбут, туохпут, олох маспыт барыта үс атахха турар. Уонна киһи олоҕун оҥосторугар эмиэ бар хайаан да үс тирэхтээх буолуохтаах. Икки тирэхтээх охтон хаалар. Онон буоллаҕына бу олоххун оҥосторгор бу туох диэн буолар. Баһыр диэн, баһыр диэн күүс, доруобуйа. Баһыл диэн дьэ бу тугун, хаччыҥ, туоххар баайыҥ-дуолуҥ. Уонна баһыҥ диэн, баһыҥ диэн итэҕэлиҥ. Бу мантан хайата эрэ суох буоллаҕына, охтон хаалар киһи. Ол иһин биирин эрэ чорбоччу тутар ол сыыһа барытын тэҥҥэ тутуохтаах киһи. Оччоҕуна вот гармоничный человек диэн ил диэн үөскүүр дии үс дойдуну кытта ил диэн. Хайатын да көйгөлөөбөккө. А вот нашел. Ити туохтан өссө сэбиэскэй кэмтэн религиялартан буоллаа дии. Религияны просто үбүлүүллэр. Били туохтар буоллаа дии сильные мира сего дьону албыннаары туох Библияны босхо тархаталлар босхо там туохтары тэрийэллэр ити барыта дьиҥинэн дьоҥҥо дьон төлөөбөккө тиийэр а этим работникам платят Ол иһин буоллаҕа манна у многих сидит. туох диэн сыыһа өйдөбүл. Дьэ бу итэҕэли тарҕатар дьоннор эһи тоҕо хаччыга үөрэтэҕит диэн. Дьэ биир хаамай упрек ити буолар. Ити просто өйдөөбөттөр. Өйдөөбөттөр оскуолаҕа учууталлар босхо үлэлээбэттэрэ. Мы все платим бюджет диэн ааттанар. Институтка эмиэ били институттар вообще прямую оплату үлэлээн эрэллэр дии. Им платят бюджет. Биһи ыллаҕына биһи билигин бу ыытар үөрэхпитин слава богу боппоттор бытта туохтар КГБлар кэлэннэр нам руки не, не выкручивают позволяют работать спокойно. И на том спасибо. А были разговоры вести о том, что государство поддержит вот эти э, древние. Дигнен был основа культуры в Элладе, основа культуры многих народов. Дигнах, мировоззренческая основа. Ол гынан баран билиҥҥи билиҥҥи былааһын, билиҥҥи идеологиян, идеология потребительского общества опирается на авраамические религии, библейскую концепцию мировоззрения. Ол иһин там в ближайшем обозримом будущем бу курдук үөрэхтэри бүддьүөт Үбүлээбэтэ чуолкай. Ол иһин биһи үлэлиир дьоннор мы же тоже должны что-то кушать диэбит. Ол иһин маннык вполне туох сыанаҕа үөрэтэбит. И то биһи тугу биэрэбит барытын. Ютубка, туохха үрүн өйдөбүллэри биэрэбит буолла дьоҥҥо. Но дириҥник билиэн, хасыһыан баҕарар дьоҥҥун ол онно плата оҥоробут. Ол иһин буоллаҕына киһи баайы батыһыахтаах. Баай диэн бу суруйдубут диэбит да бу ба ба диэн туох этэй? Үөһэттэн түһэн бу орто дойдуну баһылыыр күүс диэн. Ба-ай диэн. Ба-ай диэн. Эн ба айыахтааххын. Киһи барыта тиэбээһинэһэ биир. Уонна туох диэн тыллаахпыт дии. Баай-дуол диэн бытта. Дуол диэни хоруйан көрүөххэйин эрэ бу. Дуол диэн. Ба-ай уонна дуо-ыл диэн. Ол аата айыы суолун ыл диэн. Ону баай-дуол диэн барыта материальнайга эрэ көһөн көһөрөн кээспиттэр. Дьиҥинэн ити материальнай этии эрэ этии буолбата. Ба айыы уонна дуо ылыы диэн. Ити сүрдээх үчүгэй бэйэтэ алгыс сылдьар. Рунаҕа көһөрдөххүнэ ити күүстээх алгыс буолар. Ону өйдөөн кэбиһиҥ. Так, алгыы бардыбыт. Алгыы бардыбыт. Оҕом барахсан, оҕом барахсан, барахсан. Бу тыл ортотугар хаһан да араарбаттар. Дуйутучу турбат. Оҕом барахсан. Манна дуйутучу туруһуохта. Биир тыл, биир тыл бүтэ илик. Оҕом барахсан сөп. Саха буолар. О саха буолар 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 туһуттан. Саха буолар. Бу маны бу лишний иккити буолар. Тууһуттан туһутуттан диэн буолан хаалбыт. Туһуттан тых Оҕотохтон туруохха эбэтэр хоһуласпыт тылаахпыт бу үттү диэн. Но ити үттү диэни манна туттар оччото суох буолуо. Саха буолар туһуттан бу кэллэ. Сиэри сиэри эмиэ манна тутуһууй тутуһууй сөп Дьаһа Дьаһа ыйыытын ыйыытын манна тан туттар ордук. Дьаһа ыйыытын маны отон кэһиэххэ ыйыытын ылар ыл ил диэн иккитэ хоһуласпыт. Ыл аар диэтэхпитинэ буолар. Дьаһа айыытын ылар суола Бу ил ил да турар манна кэннигэр ааны туруорабыт манна суола онтон Төрүккүн, бу манна турбат, төрүккүн, кү-үүн диэн төрүккүн. Өйдөө, сөп, үчүгэй бу, аны первого раза ти үчүгэй. Салгыы барабыт. Мин төрдүм ууһум үөскүү тэнийэ тэнийэ турдун, ыра санаа туоллун, дьол-соргу аргыстастын, кэрэ кэмнэр кэллиннэр. Үчүгэй баайа туга өйдөбүлэ мин мин ууһум Төрдүм диэн буолар, төрдүм. Манна дьаһа турбут, манна дуо туруохтаах. Төрдүм. Маны хоруйар наада суох. Түөрдүм буолан хаалар иккитэ ордук. Мин төрдүм ууһум. Эмиэ хиэр турбут бу сыыһа манна биир ууну туруордахпына буолар. Мин төрдүм ууһум, бу манна двоеточие турар, төрдүм ууһум, оттон эмиэ үйэҕэ барда, үөскүү, үөскүү. Бу манна иккистээн суруйабыт, тоҕо диэххэ үөнү биирэ үө буоллаҕа дии, ол иһин үөскүү, үөскүү тэнийэ. Хотой эһэбит Манна буоллаҕына урдугунан биэрэбит икки икки гыммыт тэнийэ, оттон эмиэ двоеточие турар манна турдун дьаһа киирэн хаалбыт манна эмиэ дуо буолар турдун дуо маны ылаа турдун диэн буолар тэнийэ турдун ыра Ыра уһа киирэн хаалбыт. Ыра диэни бу маннык маннык туруохха манна буоллаҕа курдук ыра. Ыра санаа ыра санаа ыра санаа курдук туруоруохха кэннигэр бу уһа иһэ турда туох буолан хаалар. Эбэтэр буоллаҕына бу бу са бэйэтэ са дии аан диэн санаа курдук манна ааны туруоруохха ыаны ыра санаа туоллун туоллун уо диэн ол иһин иккитэ туруорабыт манна ыра санаа туоллун дьол соргу Дьол-соргу Ар Ар диэн сүбэ уруулаахпыт Ар гыс тас Аргыстастын Бу сөп туга аргыстастын диэн Аргыс Бу элбэх баайта эмиэ оһоруллубута Аргыстастын Биһиэхэ ысты диэн бэлиэлээхпит дии Аргыстас тын диэн та та үүн диэн та ини диэн суруйуохха аргыстастын бу бүтүүтүн инник суруйуохха аргы бу аар Ар өҕө истии ыс аргыстастын аргыстастын кэрэ кэрэ Бу кэнниттэн двоеточие турар уларыйда кэрэ кэмнэр кэмнэр кэллиннэр кэллин убаларылааһыбыт үчүгэй Бастакы холонууга үчүгэй Итини бэйэҕэ туохтаан иһин көннөрүүтүн киллэрэн иһин сөп Салгыы баран иһэбит, салгыы баран иһэбит. Дьиэтээҕи үлэ Таҥха баҕа санаа Ил-дьаһа өйө Ил-дьаһа өйө биэс Өйдө ук Аҕа ууска эттэ буолла Эр күүс эр күүс үүн үс эрэ буолан хаалла дии Битик суругу батыс эттэ буолла Төрүк бүттүүн түмэ алта буолан хаалла. Ээ, бу манна кыратык бу хайаан даҕаны биэс манна биэс буолуохтаах икки сүһүөҕэ биэриэххэ манна биир сүһүөҕэ оччо манна. Сөп тугун көрөбүт Ил-дьаһа өйө өйдө бу кэнниттэн ук диэммит ууга барда ук аҕа ууска аҕа ууска аҕа ууска эр эр күүс үүн аҕа ууска кэнниттэн бу үүгэ бардаҕына двоеточие туруорабыт эр күүс үүн төрүк диэн төрүк диэн бу айыы диэн суруллубут дии бу Төрүк бүттүүн диэн. Төрүк бүттүүн диэн сүрдээх чааста туттар тыллара уонна курдук төрүк диэн манна суруллар. Тө эр диэнинэн тутталлар. Эргиттэрин көрдөрөн. Уонна үк диэн курдук аттаах киһи диэн. Төрүк. Төрүк бүттүүн диэммит буоллаҕына, тохторо билигин Бүттүүн диэммит манна мин булан көрбөтүм. Ээ бу аллараа сурулла дьит. Ээ мин битик суругу диэни тохтуйдум. Алларааны мин төрүк бүттүүн. Бу төрүк өккө суруллубут ээ. Төрүк Түмэ диэн сөп, төрүт түмэ. Бүттүүн диэни бу бүттүүн диэн ити манна иннигэр ба туруохтаах. Төрүт бүттүүн ба. Төрүт бүттүүн Лиза! уонна битик суругу диэн бу эмиэ Дистанционно диэн да. манна туохтаах ааппыт Ити суругу батыс, айыы турар дии Дистанционно үөрэнээт оскуолаҕа баран үөрэнээт все-таки. Это главный вход и Баба баба буолан хаалбыт сыыһа оҕуса. Бастакы сменаттан да? Итиктиэни эмиэ көрдөрөбүт. Кэл манна. Итиктиэн Кэл манна. курдук уруллар. Экиирэ диэн Дистанционно диэбиттэр икки бытта. аҕыла. Тих диэн. Ытыы-итии оҕолортон. Итих. Туохха. Учууталта. Итик, итих, суругу диэн. Сурук диэммит сураа диэн буолар. Сураа, сураа. Аар. Сурук диэммит оттон суругу дии буоллахпытына өҕөнөн суруйуом. Итих суругу Атыс атыс диэн ити эмиэ үрдээччи а та са атас батыс диэн маннык. Сөп бу бу манна тройку ставим. Сыатын көрдүбүт дии ырыттыбыт. Так, салгыы барабыт. Итинэн дьиэтээҕи үлэлэрбит бүттэр эбит. Дьиэтээҕи үлэлэр ити ырыттыбыт. Сөп, ким суруйбатах кэлин эмиэ туохтуоххутун сөп, уруйан ыытыаххытын сөп. Так, ким ким эрэ киһини киллэрбэккэ хаалбыппын ол иһин прошу прощения ити. Элбэх по сообщение кэлэр ону ити тэн ыла манна көһөрөрбөр мин через сайт көһөрөбүн. Личкаҕа тохтуом ити Сөп. Былыргы манньыат суруга бу бэһис үйэтээҕи манньыаты көрбүппүт биһи. Так, бу суругу эмиэ бары хоруйаарыҥ дии, русскалаах олору Онно мин көрдөрүөм. Так, мин дьиэҕэ итээҕи үлэ. Сөп аһа. Ким, кимиэхэ, э, ким диэтэ үлэтэ манна тахыбата личкаҕа тохтуохпута. Былыргы манньыат суруга. Бу манньыаты көрбүппүт дии. Бу пятый век до нашей эры бу буолла календарьбыт турар диэммит барытын маны ырыппыппыт. 12 уонна бу биэс ыйа диэммит бу турар. Аны мин бу маны көрбүтүм диэн интернеккэ били тугу көрдүүр идэлээх этим. Былыргы тимиргэ тимир охторго эрии эбигэр утары көрдүү. Ол көрдүү олороммун алҕас маны көрөн көрөн олох явно бу биһи руналарбыт сылдьаллар. Онтон ылан хасыһан көрбүтүм туох эбит бу манна дьэ монета Бар-Кахбы диэн Бар-Касиба диэн Шимон Бар Бар-Касиба диэн первый этот называют первым мессией еврейдэр бу первом веке в начале второго века восстание тэрийбит против римлян. На некоторое время они получили свободу, но их подавили. Ол аҕыйах бириэмэҕэ көҥүлү ыла сылдьаннар дьэ бу хаччы бэчээттээн барбыттар диэн ыйытар кэпсэтэллэр. Бу маны бу суругу аахтыбыт диэн суруйбуттар. Да здравствует свободный Иерусалим диэн аахпыттар. Ону хайдах аахпыттарын эмиэ мин хасыһан булбутум. Олох ымыйанан, олох за уши притянутые бу суругу маннык-маннык аахтыбыт диэн суруйбуттар. Уонна эппитим дии бу маны фасад первого храма Соломона диэн ааттыыллар. Бу фасадынан кинилэр үһүс храмнарын тутуохтаахтар. Ону буоллаҕына пробный вариант построили в Бразилии. Бразилии. Кэпсээбитим дии. Буквально то ли 17-й год, то ли олох совсем недавно. Алтайдаах храмы туппуттар, онно фасадын эмиэ ровно маннык оҥороннор. Туох буоларын билбэттэр, бэйэлэрин сымыйаларыгар бэйэлэрэ букуллан бара сылдьаллар. Онно дьэ били туохтара били жертвенниктаах, ну как в Библии описано, ону барытын оҥорбуттар. И вот такой же храм они должны построить в Иерусалиме на Храмовой горе. Для этого им нужно убрать мечеть ислам киэнэ. Самый основной вопрос, блин, мировой политики. Ону туттахтарына дьэ били Мессия кэлиэхтээх, третий храм, тогда у каждого еврея появляется по 2800 рабов. Уонна дьэ благоденствие на века диэн. Оннук тохтуу сылдьаллар. Хотя араастаан дуйдаан кэпсииллэр дьиҥинэн буоллаҕына скрыта ихняя мечта, скрыта их мечта. Каждого еврея в течение многих-многих столетий. На самом деле буоллаҕына бу туох буолар, календарь буолар. Онтон бу өттүн көрдөхпүтүнэ, биир өттүн көрдөхпүтүнэ, биир өттүн көрдөхпүтүнэ, манна эмиэ сүрдээх интэриэһинэй бу бу календарь буоларын дии. Маны харахтаах киһи барыта көрөр. Тут спорить не о чем. Это слишком явно. Бу баар туохпут биир интэриэһинэйэ бу бу чороон турар көрүҥ эрэ чороон курдук эмиэ бу үс дойду диэн өйдөбүл сылдьар бу иһит үөһэ өттө бу ортото уонна бу анараа өттө туга өйдөбүлэ оруобуна эбэтэр бу көҥкөлөйгө майгынныыр дьэ бу манна үс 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 дойдуттан благодать из трех миров кэлэр кэлэн түһэр диэн ыһыах хаҕана диэн көрдөрөллөр. Ити олох былыр-былыргаттан үөскээбит өйдөбүл буоллаҕа. Аны бу бу ити кыһылынан көрүҥ эрэ бу кыһылынан бу туох диэн кырчах ойуун диэн биһи туттабыт тарҕатабыт итини. Бу кырчах ойуун туһунан маннык сайт баар Магия Рун диэн. Онно киирэн ааҕыаххытын сөп миэхэ кэпсээбитим өтө. Это бу маны эмиэ үөрэтиэхпит. Магия тириэ рун диэн. Магия рун. Точка онлайн. Манна киирэн ааҕыаххытын сөп информацияны бу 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 кырдьах туһунан. Полная информация есть. Ону бу билигин медицинаҕа киһи дьону эмтииргэ хайдах таһдьарбытый Расширение онлайн диэн. Магия рун онлайн. Хурунан кээһин. Онлайн ыл ыл букваны инник хуруйатаат. Онлайн. Сөп, билигин манна тохтооппут. Бу манныкка үрдээх чааста туттуллар эбит, үрдээх киэҥник тутталлар эбит бу. Кытай манньыатын анныгар эмиэ ыланнар хуруйан-хуруйан бараннар туох кыһан бараннар итиннэ анньан бараннар ону ону эрийэннэр тутталлар эбит магия. Эрэ туохпут эмиэ ыйанан хаалла. Кыһылба барда кыһылбыт. Сөп. Дьэ бу тугу ылабыт? Бу икки өттүгэр иккиэн иккиэннэригэр руналардаах. Көрүн эрэ бу бу өттүгэр баар. Бу өттүгэр бу. Бу руналар оттон бу өттүттэн бу руналар оттон бу өттүгэр буолла бу руна уонна бу үс бэлиэ. Икки уонна үс. Бу барыта үрүт үрдүгэр үрүт үрдүгэр суруллубут бэлиэлэр барыта. Ну почти барыта. Оҕотох турар бэлиэлэр эмиэ бааллар. Ону билигин дьэ будем заниматься развязкой этих рун. Это вязаные руны диэн ааттыыллар. Эһи бэйэҕит төһө убедительнай диэн эһи көрүн. Мин бу маны үрдээх өр эмиэ ааҕа сатаабытым. Руналара явно руна буолара көстөр. Онтон толкуй бөҕө түһэн дьэ өр баҕайы өр баҕайы сылдьыбытым. Сатаан аахпакка. Тыл оҥоро сатаан, араара сатаан. Онтон биир үтүө түүн уһугуннараллар буоллаа дии. Үс аҥаарга түөккэйин уһуктааччыбын туох баҕайытык, эргэх баҕайытык. Онтон ылан дьэ ылан суруйаммын, суруйабын суруйабын барыта кэлэр да кэлэр. Онтон ылан ааҕан көрбүтүм барыта дьэ үчүгэй киһи өйдөнөр буолар эбит. Ону көрүн бу ыл диэн бастаан турар бу бурууна. Бу ыл диэни бу да диэки хайыһыннараллар, бу да диэки, бу да диэки хайыһыннараллар. Араастаан ойуулууллар. Ону мы спокойно можем Ийэ туохтаһанаала бу киирбэттэр да ыл диэн бу, бу турар диэн ааҕыахпытын Ийэ сөп. киирбэттэр да Аны бу монетын туга кып-кыра буоллаа дии. Площадь монетки бу урууналара крошечной. үтүө атахтарын Онно били киирэллэр элбэх эбиттэр. тылы Ону батара ону сатыыллар. Ол иһин үрүт-үрдүө суруйаллар. Ону бу Бу былыр былыр бу өйдө диэн э өйдө уонна өйөө диэммит төгүрүгүнэн уруллар диэбитим дии. Ол гынан баран бу төгүрүгү курдук квадратынан эмиэ көрдөрүөхтэрин сөп. Уонна заодно бу манна хиэр хиэр баар диэн эмиэ көрдөрүөхтэрин сөп. Ол иһин бу курдук ыланнар биир хиэри сытыары туохтаабыттар уонна бу хиэр хиэр үс урууна сылдьар манна. Өйдөө хиэр хиэр диэн өйдөһөр хиэри диэн буолан тахсар инник гыннахтар. Оту бу сүрунабыт олох бэйэтинэн турар сү диэннэн. Бу буоллаҕына бу хо диэн турар бу. Хо диэн ону бу тугу үрдүгэр барар курдук. Ол иһин бу хо хиэр диэн. Бу манна бу биирэ хиэр буолуон сөп. Уонна бу ыыт диэн турара отой үчүгэйдик көстөр. Онтон буоллаҕына бу бу кү диэн турар. Манна бу кү диэн олох олох четко көстөр бу. Кү диэн уруунабыт. Иккис рууната манна ханныгый? Ыл диэн турар. Аны бу ыл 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 диэми бу турар. Ыл уонна биллэн турар хиэр баар манна хиэр. Хиэр диэн баар, бу, бу, бу турар буолуон сөп. Бу хытыары да буолуон сөп хиэр диэммит. Бу бу курдук. Бу маннык да буолуон сөп. Хиэр урунабыт. Дьэ уонна туохтуубут? Туох тахсарый диэн. Ону бу көрдөрдүм бу үөһэ кыһылынан бу. Ыл өйдөһөр иэри. Саха иэри ыытыһар диэн, ыыт иэр диэн ыытыһар. Ыл диэн эл диэн аахпытын сөп туга суох аһаҕас дорҕооно суох. Саха сиэри ыытыһар эл күүһүр диэн ааҕыллар. Билигин ааҕыытын эмиэ суруйуохпут. Онтон бу бу биир өттүгэр бар. Бу сү диэммит олох бэйэтэ бэйэтинэн турар. Сурууна хо диэн. Хо диэн саха диэн буолла дии. Бу хаамай интэриэһинэй урууна бу баар. Били туох киэнин көрбүппүт дии. Кириэстээх Өлүөхүмэҕэ. Сытар сүөһү баар этэ дии. Бу манна бу үс уруунаны көрдөрөллөр бу. Энньэ, ыһа уонна өһү өһү диэн курдук W курдук. Манна бу маннык аны диэн баар буолуон сөп. Бу түөрт руна буолан таххар. Ону хаһан ааҕаргын дьэ бэйэҥ таайан ааҕыахтааххын. Ону бу үһэ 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 үһү ыһа диэн. Бу эмиэ ыл диэммит турар. Манна буолла түөрт руна сылдьар. Түөрт руна сылдьар ыл диэммит билигин бу диэки хайыспыт ыл бу иччи диэммит үс төбөлөөх. Ол иһин бу үс төбөнү көрдөрбүттэр иччи диэн. Кү диэммит биллэр бу кү диэммит бу ырыа маннык тиэрэ сытар. Иэр диэммит турар. Сытар буолуон Түөрт урууна. Итини ыламмыт барытын тыл таххар гына дьаарыстаатахпытына уурдук тыллар таххар маны суруйу. Маны барытын барытын суруйу. Ыл өйдөһөр сиэри. Бу Охотскайга көһөрдөхпүтүнэ бу маннык. Ыл өйдөһөр сиэри. Саха сиэри ыытыһар эл күүһүр диэн. Ыл өйдөһөр сиэри ким Боотурускай улууска Уоттохсусуйаҕа кур-хуруга баар этэ дии. Ылыма эстиһэр сиэри. Ыл мэ истиһэр сиэри. Өйдөһөр сиэри дьаһа өйүөҕэ өй күүһүрүү айыһаары диэн. Бу буоллаҕына бу ыл өйдөһөр сиэри диэн пятый век до нашей эры. Ол аата бу тугу көрдөрөрүй? Бу туох буолла Тот самый цивилизационный код диэн. Өйдөһөр сиэринэн киһи бу орто дойдуга олорор диэн. Итинник итинник через тысячелетие через тысячелетие ити тахсан кэлэр итинник 2000 сыл буолан тахсан кэлэр. Киһи сөҕөр киһи сөҕөр. Бу информация биһиэхэ сылдьар Бу бэһис үйэҕэ бу маннык хоруйбуттар. Ыл өйдөһөр сиэри, саха сиэри ыытыһар. Саха сиэр диэн саха итэҕэлэ диэн өйдүөххэ. Саха итэҕэлин ыытыһар эл диэн государство. Ол эрэ күүһүрүөхтээх диэн. Саха итэҕэлэ диэн буоллаҕына бу биһитини сахалары диэн буолбатах тугу этэллэр Сах диэн күн. Саха диэн күҥҥэ сүгүрүйэр киһи. Ону этэллэр былыр бу саха диэнин маннык суруйаллар си уонна хо диэнинэн суруйаллар. Бу убай сыылаллар ол күүһэ үөһэ таххар күүһэ диэн саха диэн оннук өйдүүр күн диэки хайыспыт күүһэ Онтон уларыйар бу через тысячу лет уже маннык уруйаллар са диэн гармония диэн уонна ка диэн суруйаллар сака билигин саки диэн сака Онтон билигин биһиги маннык суруйуохтаахпыт диибит Са Сила гармония Сахалар биһиги диэн Туох барыта үһүстээх диэн, онон үһүстээх барыйар биһи итинник уруйахтаахпыт диэммит куолулуубун. Ыл өйдөһөр сиэри саха сиэри ыытыһар эл күүһүр диэн. Оттон Балтуша. бу иккис суруга саха. Энньэ ыһа үһү ылааччы диэн, күүһүр дииллэр. Бу саха энньэ ыһа өс диэн. Бу маны хаппар оһура диэни үөрэтиэхпит. Бу буоллаҕына туох эбит Ахемениттэр конституцияларын манна суруйбуттар диэн мин мин күлэбинэ. Бу саха энньэ ыһа үһү ылааччы диэн. Ол аата саха хаанынан эрэ барыахтаах диэн. Энньэ диэн хаанынан бэриллэр буолаа диэн. Ол иһин саха оннук били тугунан хаанынан барар. Бэйэлэрин туохтара аҕа уустарынан эрэ былааһы биэрэллэр эбит. Ону холобура бу бу баар дии тоҕо мин бу Ахемениттэр конституциялара диирим историяҕа этиллэр бу Ахемениттэр тиэхтэрин иннинэ ити Ближний Восток, Передний Восток уонна Семиречье, Средиземноморье, в частности вот это Восточное Средиземноморье. Олор барыта үрдээх элбэх норуоттар олороллор уонна постоянно жили в междоусобных войнах. Ону Ахемениттэр тиийбиттэригэр все войны прекратились. Дьоннору барытын объединили в одну могучую державу. Онтугаларын этэллэр бу ыл өйдөһөр һиэри диэн. Саха һиэри ыытыһар эл күүһүр. Ол аата барыларын күҥҥэ үҥтэрэллэр, ырдыкка үҥтэрэллэр. Онтугаларын эппиттэрэ сылдьар. Сөп. Онтон буллаҕына бу саха энньэ ыһа өһү ылааччы күүһүр диэн. Бу энньэ ыһа өс сатрапия диэннэри тэрийэллэр. Урукку рабовладельческай государстволары барыларын эриилээн ылан бараннар сатрапия диэн оҥороллор. Билиҥҥинэн губерния. Онно сүүрбэттэн тахха сатрапиялаахтар. Онно буоллаҕына туохтууллар эбит. Били бэйэлэрэ аҕыйах баайалар, баһырсалар диэн, хахамааны уустар диэн буоллаҕа. Аҕыйах баайалар онно сорох олохтоох туохтары олохтоох дьонтон, олохтоох уустартан ыланнар сатрап оҥостоллор, ол аата губернатор. Аны бу дьоннорун буолла туохтууллар эбит. Ол олохтоох киһини губернатор оҥорор буллахтарына аттаан кээһэллэр. Атын династия күүстээх династия үөскээбэтин диэн. Ол иһин бу этэллэр саха энньэ ыһа үһү ылааччы күүһүрүөхтээх диэн. Саха хааннаах эрэ күүһүрүөхтээх диэн. Бу эмиэ государственная политика, конституция государства. Ону ити манньыаттарыгар хоруйбуттар эбит диэн. Холобура, мин сыаналыыбын. Онтон салгыы барабыт. Итини хоруйдугут ини бу маны? Бу маны барытын хоруйдугут да? Сатраптары туохтаан кээһэллэр, ылан аттаан кээһэллэр диэн. Туохха баар. История баар, суруйаллар итини. Онтон биир өттүгэр көрөбүт. Биир өттүгэр буоллаҕына бу бу уҥа өттүгэр бу бу икки руна тураллар. Бу маны эмиэ эппиппит дии бу. Аны энньэ ыһа өһүү диэн. Уонна бу бу манна эмиэ күүһүр диэн бу маны ылааччы күүһүр диэн. Аны энньэ ыһа өһү ылааччы күүһүр диэн бу хатылыыллар бу өттүгэр. Энньэ ыһа өс диэн энньэ ыһар айдааннаахтар. Энньэ өһү ыһаллар Хаппаргар хатаа диэн баар биһиэхэ. Ону хаппарга курдук оһуор оҥорбуттар эмиэ. Ханна да бардаххына энньэҕин ыһа ыһарыт диэн этэллэр. Ийэ куту диэн. Кэлин биһэннэрэ ийэ куту ыһа сылдьыахтааххын энньэ гынан диэн. Ол буоллаҕына олох былыргы ийэ куту илдьэ сылдьабыт диэн билэллэр эбит. Ол иһин ханна ол энньэ ыһан хаалларбыт сирдэригэр дьэ бу ийэ кут хаалла диэн этэллэр. Ол сирдэрин аата Якутова, Якутина игин диэн топонимнар бөҕө бааллар. Аны нууччаларга элбэх баа фамилия баар туох диэн Якут Якутов, Якутин игин диэннэр. Ити олох түҥ былыр үөскээбит топонимнар эбит. Мин специально итини үөрэтэ сылдьыбытым. Ону происхождение вот этих топонимов откуда, когда диэн. Онно барыта туохтар 14 игин үйэ, 13 үйэ. Ити оруобуна кимнээх киирэллэригэр чингизиттэр ылалларыгар. Сорох топонимнар вообще биллибэт былыр-былыргаттан диэн. Возможно, даже пришли, остались еще со времен скифтэр аҕаттан да топонимнар буолуохтарын сөп. Ону холобура бу манна кэлэннэр диэн нууччалар биһитини үөҕэн якут диэн ааттаабыттара диэн кэпсээн олох олооһух олооһух нууччалар манна хаһан кэлбиттэр 17 век ол быдан инниттэн хас эмэ үйэ инниттэн на просторах Евразии уже были топонимы и имена якутов Якутии диэн. Ону итинник здраво толкуйдаан көрдөххүнэ туох эбит ийэ куту ыһаллар. Ийэ куту былыр ойууннар билэллэр буолла олох олох былыргыттан туохтан төрүттээхпит диэн ийэ куту тута сылдьабыт диэн билэллэр. Ол иһин ийэ кут диэн бэйэбит дьоммут ааттаналлара сылдьар диэн мин холобура я итиннэ на 100% я уверен. Мин олох тугу да итэҕэйбэт киһибин. Мин кыра эрдэхпиттэн уонна наар хасыһар идэлээхпин. Тугу эрэ сыыһаны хомуйан этэллэр диэтэхпинэ баҕар кырдьыгы да этэллэрин син биир өсөһөн туран төрдүн көрдөһө сатыыр. Төһө сөпкө этиллибитий диэн. Хомуйаччы буолла истэрэ барбат хомуйаччы киһи. От себя чунугу. Оттон дьэ туох эрэ дьиҥнээх тирэхтээх буоллаҕына дьэ бу кырдьык стоит обратить внимание диэн. Аны бу биир өттүгэр бу кэлэр диэбит да бу энньэ ыһа ыһы ылааччы күүһүр диэн хааннарынан ол биэрэ сатыыллар былааһы химениттэр тука аҕыйах баайалар эбит бэйэлэрэ туох диэннээхтэр Бессмертная гвардия диэн охрана царя дииллэр. Дьиҥинэн туохтар буоллаҕа дии шах диэн ааттаналлар персидские шахи шах диэн ол саха диэн буоллаҕа дии персидские шахи Персия диэн туохтан баһырсалар диэнтэн үөскүүр баһырсатыллара диэн. Ону сүүсчэкэ эрэ тыһыынчалар эбит. Уоттаан көрдөххө, ол биир туохтан биир 10 киһиттэн биир буойуну туруораллар. Онон буоллаҕына туохтара ол Бессмертная гвардия диэннэрэ 10 000 эрэ эбит. 10 000 эрэ буойун эбит. Ити десятина диэнинэн барар. Былыр-былыргаттан 10 киһи биир буойуну аһатар диэн оннук туохтаахтар. Ол иһин десятина. Онон хуоттаатахха холобура, если у них было 10 000 воинов Бессмертной гвардии, ол аата саха уустарын баара эрэ үс 50 мөлүйүөннээх населениены баһылаан олороллор. Аҕыйах баайылар тоҕо тылларын хаалларбатахтарый диэтэххэ, эмиэ Гаврил Васильевич Ксенофонтов туга баар хоруйбута заповедь лингвиста примитивен диэн. На каком языке там написали, были культуртрегеры писали, значит, вот культура, их культура диэн. Я бы им напомнил детскую повесть про Робинзона Круза. Когда Робинзона Круза выкинула на остров, он был один. Там было тысячи пятниц. Он не стал строить школы, чтобы их обучать английскому языку. Он просто выучил их язык. И начал, блин, распространять свою культуру. Как блин, сеять, как строить. Ол ону аһаатар өйдөөбөттөр диир. Элбэх киһиэхэ бэйэлэрин тылларын баайа сатаабаттар. Проще выучить их язык. Инньэ гынан тыл хаалбатах курдук, ол гынан баран бу, бу бастакы манньыаттары олох сахалыы сылдьар. Бэйэҕит көрөҕүт дии. Эбэтэр мин логикам олох хымыйа за уши притянута, да? Эбэтэр нормально киһи киһи өйдүүр батта. Өйдүүр өйдүүр диир буолха маннык туруорун эрэ. Логика манна олох очевидная логика баар буоллаҕына киһи айдаарыахтаах диэммин мин принцибым манна. Онтон онтон дьэ бу бу туга баар батта. Бу бу эмиэ сүрдээх интэриэһинэй руналар бу. Бу үүн диэни маннык хоруйбуттар бу курдук. Уонна бу хас да рунаны туохтаары совмещайдаары. Уонна бу дьаһа диэн турар. Дьаһа уонна гын диэн турар уонна үүн диэн турар. Бу иччи буолара хаарбахтаммат. Иччи руна турар уонна бу өй диэн турар. Ол буоллаҕына курдук холбоон аахтахха дьаһа гын үүнээччи өйү диэн. Ол аата били өйдөөх киһини, өй, бу билиитин хаҥатар киһини ону халалтаҕа таһаар дииллэр була. Дьаһагын диэн. Онтугалара буоллаҕына алхиминиттэр кэннэрэ историяларыгар эмиэ сүрдээх үчүгэйдик көстөр. Манна бастатан туран кими царь этого Лидия диэн дьэ били курдук төгүрүк туохтары шариктары оҥорор киһи Крёс диэн ыраахтааҕылаах эбит. Ону даарый баран үттүһэриилээн тугун ылар буоллаа дии. Ылар онтон Кир, Кир Великий быһыылаах өссө. Ону Крёс отчаянно сопротивлялся, не сдавался. Ол иһин өр баа сэриилээн дьон боҕотун өлөттөрөн кыайаллар. Онтон Крёһу буоллаҕына плен ылаллар. Уонна оннук дьаабы дьоннору уоттаан эһэллэр эбит. Ону дьэ уматар костюмнарын бэлэмниһиртэхтэ Крёс дьэ билэрин баатын кэпсэбилимээри. Ону кииристэн баран бу киһи өйдөөх эбит ээ диэн. Өлөттөрбөт. Уонна история суруйалларынан этот Крёс был самым, одним из самых приближенных людей царю. Советником был, первым советником. Ити биир случай. Бу өйдөөх киһини дьаһагын диэннэр. Аны кыр өстөөхтөрө Фемистокл диэн баар, туох Эллин. Манна битва при Саламинах диэн көрөөрүннэр онно Персидский флот деп барар. Онно курдук икки остров икки ардыгар туохтууллар. Фемистокл ылан иннигэр да барбат, кэннигэр да барбат гына караулларын анньан баран барытын барытын потопили. Греческий флот потопили полностью там. Греческий огонь диэннэн били туох эрэ умайбыт сымаҕынан быраҕаннар. Инньэ флоттарыттан матаалаллар. Ол гынан баран ханна эрэ түбэһиннэрэллэр бу Фемистокла они арестовали опять, взяли в плен. Он опять же не убили, он был опять же советником при царском дворе. Бу этэр кэнники Чыҥыс Хаан эмиэ оннук гынар батта дьоннору өлөттөөбөттөр. Үчүгэй өйдөөх, били үчүгэй хааннаах дьоннору өлөрбөттөр, бэйэлэригэр ылаллар. Ол сылдьар бу. Дьаһагын үүнээччи өйү диэн. Өйөөччүнү диэн бут түөраахтаххына эмиэ өйөөччүнү диэн эмиэ таххар. Үүнээччи өйү өйөөччүнү диэн. Онон бу кып-кыра монетаҕа туох баар ити конституцияларын барытын ылан саайан кээһэллэр. Бу маны суруйуҥ. Маны суруйуҥ, үтүктэҥҥит. Чылыытын суруйумуохха да Так, Алгыы барабыт. Алгыы барабыт. Бу монета үрдээх дириҥ историялаах бастаан оҥороллор буоллаҕа дии. Уонна туох иэдээни оҥорбут монет дьэ ити сылдьар. Билигин даҕаны человечество расхлебывает то, что вот начали Ахемениды. Бу иннинэ хаччы туга үһүс свойствота суох как мера стоимости уонна средства обмена. Үһүс хаччы үһүс функцията суох. Средство накопления. Бу манньыат үс күлүгүнэ как средство накопления ценностара суох. Менялись там одеждой, пищей, оружием, прочим, прочим, иһит-хомуос. Оттон дьэ бу хаччы кэлэр. Бэчээттэммит хаччы и стало можно хранить сколько угодно в любых условиях, в любом количестве. Относительно аҕыйах кыра объема. Хомуоһу тиийэр курдук буолбатах. Уонна стало возможно обменивать на любые товары. На любые товары во всем мире. Вот так энергия мира – это Ближний Восток. Передний Восток было, Средиземноморье. Инньэ гынан буоллаҕына бу маны бары сөҕөллөр. Вот эта монета обладала в глазах древних людей, понимание древних людей определенной магией. Ол иһин буоллаҕына буквально там чуть ли не 5 веков, больше 5 веков копировали, а? Копировали, копировали вот эту монету. Именно вот монету Ахеменида. Ол туһунан исследователлэр эмиэ суруйаллар. В первом веке, вот когда евреи начали чеканить свои монеты, они чеканили поверх персидских диэн этэллэр. Уонна бу археологическай находкалар да көрдөрөллөр бу барытын даже уруһуйун копируйдууллар. Ол гынан барыта уларыйан иһэр, туохтара урууната ыһыллан иһэр, бу өйдөбүллэрэ сүтэн иһэр. Онтон пошли кто? Откровенные фальшивомонетчики. А кто они были? Естественно, кто? Представители этой нашей славной финансовой национальности. Все. Онтон дьэ бу билигин туохха киирэбит? Иконы, иконы диэн. Иконы дьиҥинэн икона туох да хара баһаам. Бу маны туох период иконоборчества диэн поисковикка набирайдаатаххытына найдете кучу-кучу-кучу материала. Когда начали преследовать иконы, когда начали уничтожать, якобы там туохха Византия якобы с первого начиная с четвертого, с начала четвертого века христианство было, онтон, а вдруг они начали там, опомнились и начали гонять за идолы диэн. Ол буоллаҕына сымыйа Византияҕа хаһан даҕаны до восьмого века христианством и не пахло. До четвертого, до середины пятого века онно арианство диэни туохтууллар проповедовали. Онтон Аттила кэлэн баран, Аттила күн итэҕэлин аҕалар орто дуоку өс диэн, ортодоксия диэн. Вот. Дьэ ол ол ортодоксияны киллэрэригэр бу Аттила тугу ойуулуур. Ай-кү-үүн диэн, ол иһин айкон диэн ааттыыллар. Ол ай-кү-үүннэри ойуулатан туохтар айыы халлааннарын өйдөбүллэрин бу киһи обраһынан биэрдэрэр бэйэтин ойууннарыгар. Уонна дьэ типовой храмнары туттаран онно дьону күҥҥэ үҥтэрэ үөрэтэр уонна ити Мааны өстүүр диэн школалары тэрийэр. Аны одновременно вот сеть церквей туох буолар? Центр социальной жизни государства. Тут и учили, тут и лечили, тут ценности хранили, онтон кэнники отпочковались бу церковтартан банковский дом диэн тахсар. Дьон итэҕэйэр сиригэр тугу свои ценности сдавали. Онтон когда вот эти церкви захватили христиане, иудеи через руки христиан, они, естественно, начали деньги давать в рост. Рост. Ол иннинэ просто как хранили в церквях. Самое такое, блин, честное место диэн. Это, блин, банки это на самом деле биир церковтар биир, биир функцияларын ылбыт диэлэр. Сөп, бу манна көрөҕүт, көрүҥ эрэ бу. Бу бастакы таһым, Айыыһыт диэн, бу Иэйэхсит диэн, бу Дьөһөгөй диэн дьөһөгөйдөөх. Бу буолла мин бу маны хорuyun бу хаамай бастакы көрүн эрэ хаха ирэйэбит да морда довольного якута. А это одна из самых почитаемых икон православия. Бу буолла дьэ бу, бу Троица диэн. Троица диэн бу күн үс күн үс буолан көстүбүтэ, ону сэргэ киһи үс кута ойууламмыта сылдьар. Ону дьэ билигин быһаарыахпыт. Тоҕо инньэ диибитий. Бу буоллаҕына бу туох отой айыы суорун диэн буолар. Бу билгэ таҥха дьылҕа уонна Одун Чыҥыс диэн. Тоҕо инньэ диэн вывод оҥорбуппун дьэ билигин кэпсиэхпит. Бу эмиэ күммүт хаамай тохсустан аҕыс таһым аҕыс иилээх саҕалаах аан ийэ дойду диэн. Уонна бу тохсус таһыммыт халлаан күнэ эбээтэ онно киһи буоллаа дии. Сөп. Ол иһин бу «О чем молчат русские иконы» диэн кинигэ тахсыахтаах сотору. Бу үлэтин үлэлии сылдьабын. Билигин саамай основной үлэм бу буола сылдьар. Нууччалары дьэ манан соһутуохтаахпыт. Соһутарбыт да буолуо. Сөп. Хаамай бастаан, дьэ бу туохтан хаалыыбыт? Троицаттан. Троицаттан. Троица иконата бу туһунан мин кинигэ суруйбутум. Бастакы кинигэм. Хаһан да кинигэ суруйбатаҕым. Суруйар санаам да суох этэ. Хайдах кинигэ суруйа сылдьыам. Мин үлэлии сылдьан туохтуур этим. Писал проекты проведения сейсморазведочных работ уонна отчеты по ним писал. Элбэх оннук көрүлээбитим элбэх. Оттон кэлин, когда геология рухнула, я ушел в бизнес, я занимался подготовкой технико-экономических обоснований различных проектов. Оттон вообще там буду писать книги, да еще вот на такую серьезную тему. Я же говорю, я был бандитом. Онтон дьэ бу кэмэ кэлбитигэр дьэ хоруттара хоруйтараллар эбитин курдук биир кинигэни бастакы кинигэбин көрдөрбүтүм дии бу. Мунан тэнэн бүтүөххэ бу. Лиза. Сылдьар бу. Аҕыйах экземпляр баар. Разгадка тайны первоначальной троицы диэн. Сөп, билигин туохтуохайын Перерывтыыбыт да минут на пять. Кто за? Перерывчик маленький. Ол кэнниттэн дьэ туохтуохпут. Сөп, перерывтыахайын. Троица. Онтон киирэммит Троицаны көрүөхпүт.